kara gwa kichume iyo nanda akora ki agakesi miona agateba magende nyomba eri ase mwachete ngoya wakira isa gotebi ona teba sikari bagende nyomba eri mwana ono atindikira ari ase twachete barime bamorusio nere tagotokore moyo Gochia bana tokogendera gwaka bana akorisivu okobekira ogotera maiso ko yana ore Mombasa gacha akamurikire message akamute Steve teba isa ko bana ndengere tiare nde ya mutanga nje titware tikiondo kokende kyansi teba isa ko bana ngarengerere ti onye goitete feiti oto tebi tu ito tindike ene manyinga mwangete na bamutebeti atarani mwagori agacha ogikasto kuruka tora akamira no mumurundo osobo naro kugingira museo no seita turate abore kasi ni yaya bono akamubori yo kare gochi ndeya na bwanga bo basi amangana ali aba ndobaru basi gocha nje tindo chingana mayale tanto begeli bodi tu akamotebi yaya bono ngwando ro bwatu ingi musubatu tu mwite kare tukamutindeka nyora bono antex tetiga wagante bingagirite mwisiko mwabo feiti tare ina yani kama umuntu weko tare nano mutenyo 10 mwisiko mino nakwete no hari nyomba atindikire bono nabo gwakira bibuli bagesimu bakoreki bachina basikari baruse umubiri njenga tabatiganda screenshot rindi chi message chitokomanya ebintu nabo birwa mu choke ga screenshot ya message ga forward ri mugakone ga forward ni na mumro mitomo kenaro le form tu wanche muligire na net kulinde nte okoletera mugano bogo ichana kurwase kenyero kya bondonya ikigotoka mya Sameta Mukwerero ward Sameta Mukwerero ward ni gotoka ime constituency ya basi gotoka ime county ya Kisii aiga ngobo koletera mugano bo munyaruko yomo oyobete ka guitwa nabo igogotinde kwa ase nyomba iyo yokagire ko bomwanchio lichinsemo chiabo machobe aiga sinde nenka yabo boiburwa chinsemo chia Sameta Mukwerero munyaruko iga gatebagana ni garwete ga emetinyi menge ya tirigo tiga iga senchungole tande family members batutebiki kiabete bono werega kubura samatuka mange simia yako ba off wana li messages te gocha yekagire kulikwa no mwanchi wae batebanga umusubati mugonya kuliya no ale nyomba samutindegete ego kwa ne family spokesperson ya twerese eki amanyite neki kiabete kolekana abayongo chini koleta abayibuli bae bana bamwabo nabagaka babiri batatu bekinyoro eliyo tumanya mangana aiga asobwagale zaidi gusibo ni gebi tendo bune biga byabere bikobe binge zaidi amakweli botutukanwa gocha ebintu bitakabiro kale kinyomo cyale era abantu bagoita umuntu awita umwako umuntu awita umukungu abantu bagutinde gukiolela ebinte binge abantu bagutinde kurwa yani mangana manga bere gusi ayo atogende tonya kuligere nabo kuinyora nibo nabagusinga ngaitu asirire buno mugusi nabo kunya koroto tamangana igeri tumanyenga buneke sakyo mugusinga itoligere tigo kibusyo makana itinkor kutiga toywe yatonya ora mangana iga kurwa sekinyori ga senchele bwa karibu sana asama leta ngor ku Bernard biruno chabo kurwa sekinyoro kya bondonya nano gutsabro peseni ekinyoro keli tumbe oyo feiti nyagosira garo mwana gwendugu yane mwana wendugu yane mungwana kwa ngasituni ya malaria na achitaka munyoma mutinyo lengo gatatu yo mwako yoya akamwera ocha senga ya ali asege getuki kero go ngakanyimbo pakamenya nere kuri mutinyo gatatu agaika omutinyo gatano ekabangamba etana na ngina biara feiti yo feiti akarana gocha seitaiga akaboko menya aroro wikumutinyo saba sitariki chalenge 25 mungwano yagacha bakanga ase umuntu mwabo feiti yo muka muromindo akamotebia eremba igwana na feiti muno mungina oye gatete kumuira bagende asakare okore kibarua Kisumu akagamano bagambete bakaigwana na
akarua aka omong'ino yo mukamura ominto siringi 500 anye kugurira kamwana ga Faith amabere. Faith na bwato mwana omoke oyore bwato mwaka oyomo nyemetinyi ang'e 2-3 iga. Ekero agore gokora amang'ana ayo mba bwate bag omwana oyo ari kubura chianga akasabe bag yo mwana omwabo Faith omoke oyo gosoma secondary form 3 akabekirira chianga mongwana ostunia malaria akabwate rifa ya monande aka mamu mwabo Faith akamote yagorire mokoyo ye bag agendere ne skuru. Nisenje bairireria. Senje bairireria. Okay. Bakaruse ita chiarenge jinsa 12 chia mogoroba. Bakagenda. Kero bagenda kubwa kimambi abuno moiburi agake simi komanyanga abantu bachete sabari mbuya baigete. Akanyore simi ya Faith igere muteja teiko karagasi. Esabari ya Kisumu. Esabari ya Kisumu. Senje wano mbali ko iranaka moigwana na mother in law. Wano njetinta itmanga na mangena achire mukani. Tigangenda bono. Ande sabari to kwana Kisumu. Kisumu toche. Okay. Ekaro aga kesimi ya muteja ya Faith agage simi ya Steven ya malaria oyoro mwakoye akabwate simi akamotebinga Faith osokira ake ojire kora atara imambi yae kamote ya nende kerere nire na boko monge simi nkwana nere kare gete mogoroba monno ya wake simi ukamuro minto esimi elie ka akulisiwe simi onyebeka seredi igotanye bwata aimo mwana yakwane na mamu mwabo ikabego ire chinga kyo wake simi omote mara yaya ne gasinde ngakire mogoroba kana rure gasi ego ikamogoroba kera gwakirwe simi ye abara beta bwata gusabwa atanye tigeigo bakabone kare achite goika asa birengera ribyo mongina eren Kisumu bagale ere gare birengera byange Kisumu bale eli mwako yaro mujuaji mandari ko munyaruko taigo mwasimi bona agasi mutunga yaya mambo ya kawaida mbuya bakagenderete family bamenyire baka yachite goika tarehe 21 omotienyu 11 oyo arete aga akesimi goja so mwana omwabo Faith omokogoti akamoteya mwe namba ya mokoyoye oyo kare Mombasa omwana oyo akamutumire namba kamote namba ya mokoyo nere igwasaba bagakora na nere akamenya kero kenda atete kumukwani arakati yekarabwa chete koba mogoroba chire chitarike 20 akalike message kurwa gochiki Mombasa agatebanga Faith igaitire akwete atindekire nyaro iga korataga no muntu mwa okurika lakini akarogorigire account yaye ne yayere ne bichane yaye koraki yakogenda aswe mokoyo yo Facebook Facebook agotebanga konga gerete ngana bora mokoyo ya Faith ani musiku ma Faith Faith oyo bono ni gaitire akwete atindekire nyaro igo gendo mura kono kurya basikana koraki nakwenda kumutindo kora umwana urudakora kende agaka simi kurwari Mombasa agateba igumune message nanyorire na ndi tigamba forward ne mukoreke monyanyore aga forward message eligoja yarenge botuko bogo kitari 21 kera bwa kitari 21 mambia ndaire ntu abanti anere yakwetu twale gotindeka ali tukeli kana abude na rosire bono ndaire maye kuboka to kurumuru bwoko mwani ana muka muro mintogo cho rangeli ndu ngoitaba bokango ngoboka basoko konde ya mwana kagaitira raya umachoge getuki muka togendo nakora kende ngaswa nyomba ngabeke bikoro togo togacha koro gendo ngaswa samatanga bataya na gocha kobera lakini igwe gento kiabe tokagenda tutali bantu bake tokagenda ngabantu bane batano kare twarueta ngasoera asitokuruka itibo police station ngabeke report ya obi tukama kogenda tweke getuki alia tweke getuki ngabori bumuturete rwo ambasa iyo kagenda bakense kaya yo muturete iyo kakamugonda kare gotorachikagwa ngakaransa karangari wagacha tukamanyana ngamoye sababu ya twiro kenamo sababu ya twiro akaba muno muntu stoka
kerastoka akamana goteba omwana oyo garo omwana wendugu yane tato mwabo nere ngobwati akikonyarikana agatana nande bono omochio ng'aki omonto yara abwatu gaki omochio ya abanto bakure bakorereke baerire oyo otigarete nakugo aise kobwatuga iso okure Amura. ekarorokana ng'a nenchera eyemo ya ogofefa tari ochi ng'a ndunto kwerere gose ndunto igwete bororogoro emessage eye ngakira ngamoteba yaya bono ntugo twacha tumanye kende ng'ai omomura oyo are naende ng'ai omwana oyo akorete ki ng'ai atindekire kwengana mono gwasomire emessage eye agateba tinyere ochi buya agakera omomura oyo esimi omomura oyo ogokora boda boda agacha Acha go verify. acha komosomera buya igu ng'ang'aki ere omomura oyo agacha agasoma emessage eri bono oyo ore cousin ya omomura oyo Stephen Yamareri nyagoita omwana oyo Yeah. keranyasoma nere agaichana mwaka oyo takora kende agakera omwasitani chibwa esimi akamoteba gani mbare bwona obwata amang'ana amakong'u sana ng'ai ore akamoteba onde getuki barete gocho tokarwa omwaka oyo togacha egetuki toika egetuki tokamanyana na omwasitani chief tokamweresa statement yatoiro kero twamweresa nere akaba omonto okwebacha tarorokana omonto ogotogendi boronge nere agakwana amang'ana aria omotureti akwanete ekero okorigeria abanto aba ng'a barenge befamilia eyemo nakero kende ekero kobarigeria buya orora ng'a amang'ana mbanyamanyete Yeah. because nene batete ng'a omochio ori rende toereti agating'ating'ara tatotei kende agatotei bono egento mogokora mokoenda baka ogembo sidi yayo mokoreki mobeke eripoti ntomopingeti tokemoka togenda baka ogembo tokabeka eripoti mo sidi yayo akamwakera esimi akamoboria chief ng'ai ore akamotebia egetuki inde abageni abachire mbacho obisi yao ng'aye mbacho omongwana ono abwatire gose kwamobwatire ng'aya tindamobwate nairanirie abangwana bagocha abwo omongwana oyo abwatwe mogende bagese enyomba eye gotebekana morigereria buna ekororokana mogokora ng'a nebwate esaini ya omonto otindekire mong'akere esimi kende tokarwa abwo naende tokairana togacha baka ase obisi ya chief gegetuki tokamotebia buna twatebiwa ng'aete kwanyorire esimi agateba nanyorire esimi atoteba bono toya chibesa togenda tochikoiyia omomura oyo lakini ime yane nare korengereria amang'ana aria bare gocha tokwanera inche riria bachagete ng'a aye oyo okobwatu ng'a ise ngokware gose ng'aki nkarora ng'a eng'aka keria bamotebeti akoreki agatama lakini ntwakora kende tokabaa chibesa demand baende na omonto oyo omoito ase baria twarwete bagakana Chibesa bagosaba ne chioko. babeke chipikipiki ya amabuta bagende bachikomoikorwa ase akare kwagacha igo ng'amba amaete ase are Okay. tokabaa chibesa bakagenda gikaira chideka ng'a 30 bakairana gocha bagatotebia yaya omongwana oria okora gakoreki igatama bono Ng'omo ojumba. ogotama ochumbe nabwo abanyene ekora ntokonyara gose nibachagete kare Komera rita no motureti. Ono mo assistant chief komere. nabwo ba Ng'ai akorusi ojumba agotamera. uchumbe ne yabo bono igo tokarora ng'a ngotoira bare bogeka tibarenge bagambi bare kobwatia ekene anga omomura nabwatitwe egekekio basi rende inche ngabatebia yaya atamete atama ntuntu atebiwa togende nyomba igokoreki Kwaneki. kwaneki ng'a ngikero Yes. basi agateba yaya mogakanyene tagai ogochi gotoigorera naende rende tiga ndamwakera esimi nyungu ng'aki akoreki ribaga omogambia gwaka esimi gase tore agoenda gochiari ochi kobeka esimi ogotoga agamboirana gocha ototebia yaya otebire agakare kebege eng'ombe akare kogora bono abo togoturia toganya ogoikaka nabo agatotebia tomoekoge Bono risa biara faith. igo orese biara faith nonya omwasitani nachi wao nagototebiwa tokaganya ng'a ense engima ng'aki gwatotebia bono kebege yarenge muna korwa ibono ndatebe korwa seita mpaka mosiaba narigia chiduka ense yamo yaerire anda agateba tiga moirore naende akamoirore ng'a ano are kebege bono torine egari twabwate egari na echipikipiki agateba bono togorine egari na echipikipiki togende mpaka kebege tomorusia tokoreki toche nere kache gotoigorera tokarwa ase aria togenda mpaka kebege togeka kebege mogakori taiyo mogambi ng'aki gwatotebia ng'a bono mokong'e epikipiki naende ng'ende nchigokoreki nchikomoikorwa ase akare togete bono muna konya gotoire igo ng'a Ng'ai bona kare gwate kebege twaikire. Twaikire kebege taiyo. Naende ng'ai omaeta. bono totebirie naende tomoe epikipiki agende namaete ase agochi komoikorwa intwe tomoganye kebege iga
ndo akorete kende tukamoya pikipiki akagenda bono kuruke bega gochigwa mwago yarengange tukanya kogenda ntu tukatiga gari abo nibigi tugasoa gocho mochi Omwa maita sai. ento amanye to ne tori tu achire bono ndo nabasikare bantu kabature timbara bono bamenye to Okay. nyumba 10 yachire tukagenda boye tugatimoka abu Mugambi gakarikorigi. mugambi gakare korigo mugago lakini bachi tukuragamba Okay. bono garago akamoreta akagure nyumba kera igure nyumba twaswa irumu eria message yare goteba na bebekire getanda mattress burangeti kare to korusie mattress eria no na maita Omochi wekera mugoiko. Osiekire. mojo sigire geburi Mbe siekire. lakini ne nyombe engeni edra beguno ange buseki nyombe omire ne siketu kama wakwikira ste ense mara kini getaraera omongo akori agachaka igora agastoto gaswa nyomba lakini yare na kom na tebeta nje tinywa nyeti kaba mindo na nje gona jitenga buri ngai feiti yare ngado feiti ga chete soboka kare toigorera nyomba agatoigorera tugaswa rumu yi tukarusia maita yi tukabeka chitochi nyomba na bekira geti abasare bata na bekira kirageti kana bakora ngake ne nyomba eteri kawaida karo gukira kyoko ngobwate sababu twadama kwa kwana sa kororokana na taibu ya igorende akora burangeti mbwarire nsabu obuya otigo bwaborere mbwarire nse bona marabanse twarusiti obwaberire nse bwabwatire kwa nyambo kwambwa bwate sabu bwari kwarirwo tukabate iteri kawaida burange tukwarunse na iteri kawaida nyomba kokoraki utandukaiga igone yorogetie makiri twathe ngata korore maki twagesimu bagakana Ngogana. umwe asita njibu yagakana agateba gene ngerinza bono ntu tukagenda tubwate richibu umwana no arenza lakini no kubwata tagarete tutabwate tukarwaria abumba tusabete jibesa nga bakorire gasi tutaro jigasi bakora bairete jibesa taringa paskali bairete jibubere community nja irete jibesa na barabo basabete siringi ngapi twabate singi 800 chonsi kababire na 800 wakomenda jije jibigitwa aruete gonto atumugete jibesa chitabwati gasi tokona kuirubuge kaiga karo twaru asa iyo tugake sabu ndutwe kamuna abantu nga saya twacha igari mu machoge nendu batwaru basi tokana richibu nga goika togende paka bubasi itumbe seito tubeke report ye asisi tukarwa rioga tugagenda paka CID tukabeke report CID gachaka uchunguzi kasawa kumure kalenda aso mumuro yakororokana geko na kumure kana ndunga na kurigitore njiraga tukanya kurigitore njira yo kwana no mugakuria ase njo muga kana rokana ko ba kanda ake asama ngana ye kortare ngo nere gari kuburi muntu ari kuburi Ngomete kamochio. omungi no menyeto no mumuro yo muga ko yamenta kiri golis Okay. ona gara twana ko muagire simi tukamotebia ache togenda itumbe tuchikurike report mwagoyo agachaka rituke na botore gwake simi tegara stansa tukamotego ke musiabano atotebie tosoke para tokoreke togenda mwagore agacha owe gasto kuruke tora akamira no mumuro ndo sobo na aro kugingira musiabano seita turate abore kasi ni yaye bono akamubori yo kare gochi ndayana bwangenda bubasi amangana ali aba ndobaru bubasi gocha njitindo chingana mayale tanto begeli bodi tu akamotebia yaye bono ngwanda ro bwatu ingi musubatu tu mwete kale tukamutindeka Okay. umugako yo bono akaigwa na oboro bwa muria agatige sabari ale gocha akoreke Okay. akairana lakini gakoirana na tigete simo ja sura gatanga na nyora nyarebe umunantebi na irani ogo ikanga oko bori mokaye amangana ya babasi bachiri tando jene kenale igumuna nyarebe antebi nande na atebi ya babasi nga ngike akamubori ngikiagara wachi kobatebi ngwale gochora mbori No mongi na no mungino mundu akabata kamure simi cyane ngijinza ibere cya butuko agasoka akagenda agachikoira na chinza kianda gocha nyumba Zagenda chemambi. gerairana mwako utakora kendere poga kimambia pato tukaendelea ko communicate nere
ituke rina ta kora kende bona akatana rinde kende yonsi kiabere agachaka tukamoteba no gorine gari oike itumbe no gotonyore stage twekana saisika Yo mwaka na gete baka. taje tiwa motari ne guru ari agende rio Okay. twekana saga agatwakire simu na ikire itumbe stage tukamana kumonora kurwa nandu tukarine gari tukakora tukaenda itumbe tukasoa bisi ya CID kara twaso akaera se report eri muno mumurori akarete muna motebeti baite to muswati na reba bakamutinde CID naro tukabeke bijaro rento tukamananga mumuroyo ngaya gotoka tukabake simi torore musiaba nabo tukadewa yo yore kinyonsi CID garwa ari ruru ne gari ekabwato mumuroyo Oh, bono bashirikiane tena. oyo uri goteba nga ntwa itete akabwato akara tutumbabo akabekwa abo agasoa gochigu nande tugatumeka chimbinu chinde twakera ngine simi twatemo gako ibona akera mukaya simi akoreke acha akera mukaya simi mukaya agacha kera mukaya acha bono abantu ababere me batatu umugako mukaye no nyagateba ngina biara bono fe. ngine biara fake ne sabiara no mungwano bono ise agachaka kugamba no mumuroyo orega uwo eseli aga CID oyoye Bono muroyo wa accessories ebo. bono igure bagwatiri bona agwakira ise simi bakugamba na tore pado itumbe Okay. bagana kugamba nere chinsa chikaera tokarutumbe chiarenge chinsa ange 12 saa moja kenga alitokurutumbe pakarusi kwa bisi ya CID bakabekwa polisi mali tukatimbuka tukachaka kera toika boga kimambia kera bwa kimambia nalia agete simio koboli nande awakera nande ise guchiari ndabaretero mwana uyu inore moya arongi ndabaretero ole moya ngi barakora ngora basedi no bare mbwa igweta mangana ine simio atango baretero ndo mwana uyu chuma yotena linara misi yarenga ire inara misi ere bona chuma ngo kibore mambi batoretera aro mwana ntuto kaombire nto atinya sembe ya mono mwana gachara tore moyo onya sawa kode bikone okobwa tukwa banda ngware ngene ngencho tokakira chuma bugakia karabwa kichume iyo nanda akoraki aga kesi miona agateba magande nyombe eli ase mwachete Ngoya wakira. Ise. isago tebi ona teba sikali bagande nyombe eli mwana no atinde kira ali ase twachete barime mamurusio nere tago tukore moyo mbotsa ka utole simirende bono CID kama kwa ngoro na basikali tokanda mana bujuma majao geyo tokasoya nyombe eli baga kongonda muna baga bwate bali bakale mu bagobeko mutu bakongonda iga baigweri ogiri ko korunze ekaro bakongonda igo bakateke no mwana na gorete asayo muntu natindekire bagasoa kore maboka bakalema itukeli eli chuma bo bakalema mpaka bagakero mwana uyu na batindekire nsa Omurigeretie. no tole nse kuretie nse kirete kiri bona abantu baikire basikali baikire utakore kende ansi mitoko bwato wake bakaturangerende nganju murigerire mwana no uyu tukanyoranga omwana no uyu ito bono ngenjoteli bakamurusia bakamubeke gari tukamureta tukamubeka moja liogembo tukaira na korobere muna tukaendelea iga muna twachete igoro akori postmortem tukaiwa no okay yoko kwange akoro mubero usalikire weka tubanga tonyorete bono rende ndurasa bengeringe ki serikali etobwatesie abachumbe babwasi batobwatesie mugabano itu simbarati atobwatesie tonya tutatobwatesie omwana yanyoro bwana bwaye ekiagero mwana atigete no moke nera kine mambia chakuru kwegesako Kuba na agiare koroka nari nyombari. nyomba na waya arenge akora wa mutindegete kare bono nabo yomete lakini embera mata serengo bambukire nabo yoroga titariri jogore nabe bambukete muna yari mire muna begire kana bere tandugete ngora kiarenge ngekene asa yo muntu naro Ekere bakumurus faith agiare koroka. Faith bono mata ga tindekire bosa tabegete tamubegete yanga bono bari koroka no rabete se nsi
arabete somubiri saiga bono obosubuli ona bare kororoka n'umubiri osarete lakini abokoli kwa nere ena bokoli kwa nere na ne chain ya begete na babegete kigoti ikona bo mfeitio manyano itire nyombe bedroom wega yankoroka nere umuntu na mete ime nyombe na bere getanda lakini tokora muntu tamenye time sababu ne lingana ne yanga teyo na numusungu ende yonse egento kira bune getanda na mattress na marangeti ne room ya maatebo lakini nyombe itekoroka na menyire kyote buganga nanyo metimo kunguonde nane gote bekanere bo lakini wano tinko manyanga ngurara lengo titekwa kino ne njiranga nere go so ya nyumba wano ora muna mubege to igabegete bintu biri ali akakoraki akagenda sanga atamenye tinyombe elio ise wano ngiako gwana kerabarusi mubiro yere tatu mabonere gaicane tengo tebe kiagera nere ga kumetie kerage go tebe kana faith na atindo korukorwa nane ba mote tinga faith ga nganya takagenda bono nena bastogete kerta manyete kende lakini nginere na mumura na bakora ngambale bamanyete mangana muna bakorete ena mangana mangana yo kumisana wana kurwe ngake yigo mungu na babwatire mumuro yo itumbe mumuro yarenga kia cha kubwatu oyo bono mumuro monyene ria totabinga omwana na genda murusia sekretari yake resimi ujali ngana nje moko nyora igaje takanywe sumu era nywe sumu ageko bako gemba igono walinga around bono akabwatu akarunya gitari bona aspegire chipengo ore nya gitari okurwaliwa abwene amanya ko chiga akakugambigwa gitari ya ogemba ari channel mwanya ko chikomoro na agenda muisonde na so time nkamorora rende kuchakire gukwana tigabona kera ko romuntu agukira tata getigo kwana amanya kanenga ngukwana ari tigabona kera to kera abantu bande batabari bamwe baro na bakugamba na barabo ngino ko romuntu omugeni okira wa mancho muligere na mangana makong sana kuruchinsi amechiga yo saba ko konene linga serikali nandi gento na kumiringa wanya mota iranete koja itumbe yo mwale konyara konya garudili ntwale konyara kokonywa asenginje yarokana tenga mugambi igakotoira bogeka no mutulete agotira bogeka ono tokaranga njira teyo barato konya gogetoira na itumbe turigo bwana kuruseita kuchuma machoge kyaro mwana okwete no yoito ibone gorokie bogambi bagambande abagambi mbale bakore bogambi kenyumba na barore gendo muna kere bataita ko tincherera ngero rokana fede mia kerenga bwa fede abate mia 19 mwana igati ketega igano ibu mwako komana ganya ora tole skuru ora taliyo go ga tabwate mwana ya mumuro yarna bwate mwana onde mukungonde tabwate mukungu wa macho muligere buna anko ya feita kwanire amangana na rayu gusaba kwayo kanene nkolinga abagambi baito basoime eli babakonye banyoro bwene obwene bwe family timbo tande comment de koletangina wait nerara kwana bira tatu koletande isana ba mate bira tatu eli tukoro mugana kurwa saiga anyone urata go support nke matanga tutagere kola tumubiri mambi na komwani kigima lakini ndubu atibesa para jwa stot mwe na post moto mwe twakabesa te egara te gendo twanderete na muno mubero wundete bana kwe gatwara kise ko kabesa kibesa koira ni bonera achebe garama seisa na nyina nande mbali kwenyara nabantu batabwati kende abantu bakweli chikonda no bakoragera ku chikonda tekende bakabwata igo yo bwato moyo bugwancho kuyana bagotokonya eli twira ni abanyana madeni ali batwata twakora post mortem abo igo no muchango no tobegete turoje nganto koja kusangirira kende igo ngandora nyana na besa yuko ya tumubere hate tobeke gari mafuta na kumuikiga igo yo bwato moyo muna bagotokonya eli toletera mwana tomwani namba esimnerere bara tume support ya bocha 0740 958 256 neirore nande 0740 958 256 ndo wansi ora nyale ko twara support ndo njara support ya familia iga singa kiga na bako batumire namba lieta kia koleta kuyole muro mwabo hugele fo soro yol mumro mwana onye gutete gukwana mange zaidi iguru ya mangana iga na bokuru namba yago yorata go wikera
Uyo ta kuongera muno nche yangu ya Faith namba ya negere 011 33 27 475 ekolete leta liko na Bernard Onchabo. Na Faith considering na sogetali ba kanete kende gocha Kende ngeyo kanya barula. Nge kamo iste Ne wango bwo gana no komanya na buya kanya nturama no na bayuli ba to manya nete muna mabaya bete ndo amanya nete mwako yo bwate cooperation na inu sana ere bona mwa bangire kwa ni mwana wega ere kwandira na inu sinchirende oyo isabyara yes sabyara era bono kene ngiya ukwana ekora ntwa requested akaigorerwa eona era ninkare gonto bwa mwana nere pado nena ali gite statement ikore karo twale kulika nere nali gite muna achite kurwa sarwete nere akanyore gente gekore teke kebete muna kebete asa mangana yon spinga na kiriyo bosemi kwa rusiri kurwa sa mangana igora semi mugusio tegerete gusonde bwese asa mangana yon si ekero nkonyarigereria korengana muno mwana oyo ne haidetwe bonda tebenga ekero muntu agochago chasenga no mwana atagete oika ebege kigetambe nando umanya mono nganga yo mwana yakogenda nande manya mono muri kera no kurikera nanse ekiagera abantu babono babere isezi joro sana tokumanya muntu muyana mube aboko rwa muntu no muyale kieni lakini meyato komana gorende abamwe gochi muranyora bana bako irwe ngenche iyo mo abantu bakorenga liguchime mono mo bwatoka abana bosaigo ense yabere nkongo ekero mugambi obekirase goudumia kero muntu korenga no kugani kwa munacha tobasa korora so kugamba sei nabo orora abantu barura abo batemechando orore nga baromba bwati kene kiabo ochake kwegerera oyo ole busei nabo ngana oyo minoso no anko yawo no mwana otige kwegerera abantu bonsi ekero ori mugambi ogo udumia abantu bonsi korengana muna ochore muno mugambi igo muna bone gento twaro mochoge ngia togecha nande ntogotiga gukwana ngia togecha ase nginjo ntwaire tugo se mugambi tatwire muna abantu bari atagere kugambira iga arengo muno muntu kugambira abantu individual taikugambira abantu bande korengana amagani yabo osekorengana muna baretire bokongwa sare igo abagambi ani mugochi kugamba kamuranje mugambira abantu ikuo ikiagera kero muntu natagero bwane bwa ya sensei tiande tema mwa Faith na turakuona tochendale akiguruko asa malita nguru kumasiri ni kwambuka mugakanto igoro ryo gusira ko mwana one bamananira no mu muroyo Steve Nyamareri Osekirisi Nyamareri ase miaka nonya ne 3 guchimaiga omwana one konyora ataranyora omwana konyora omomro yigari konyagoja buno musani nanya kubaminyo kiparaga litu ko mwana yaba musigo anyora omwana nande ngabanyora no momro ngamubuli omwana oyo noyo agankani yaye akagenda lyoka basi ego ikomotinyo gatatu mwaka oyo tole omomrori agaichakanywa omwana oyo ne buno musubati oyo ego ikomotinyo gatano bagasinyana na baibuli bayakarwa agachaka abaibuli bae ise ngina okay akavera ono matuka ya bere tan spina mukani to besa kuira na machoge ekera jite kurwarete bobe sana enko igo bagwakira nesimi na mubori go kwachi otetwende machoge ore ande nje gukuragiri ando je iguru no gwachite korete na kuragiri nande mbo machoge tetwirana omwana oli na beto gukani mumro ya samatuka mange sana ngatali kuirano ande kera mukane tinga tali kuirano omwana oyo na nje ngarora buya sana ngomwana otigire gutyo lakini gwika tarehe 25 matinyo 7 momrori ageko baba kanka ante mama nchende kwenda na Faith Kisumu chibeso musubati ominta bwate olenge sikisio ngira ne iri togende nere Kisumu senge Faith bayitaine na baibuli bane tokoira na goja na batokonyora omusoso yeri ekibali ko bunanki kera kwere atali kwere sakoro kuya ya mbante beti kibabu tete tenki mongno yako mubuni lakini ekero uruma sikuru asa bante bagote nga ganji ngina tamuta getega rengo muntu gwesibi nga utari gokora gasi wanji to gwesiba sibi akubata chisi okay one gaika tarisi na tane chirenda gachobia yale magoro kenga konye bweirire akantigira siringi 500 akantebyo gorero mwana mabere Faith na bwatu mwana akaimuki esenge njobata bwate pagi bare kubekira chianga
bagasaba omwana oyo ore cukuru epagi abekire chianga naende agantebia omomura mama bwate eribwe yeiga ochi kogorera omwana oyo epagi agenderera na amasomo aye. Inche rende nkabatiga bakagenda nkamanya mbachiete. Mambia yaye gwaka esimi omomura oria agateba yaya Faith igakoroka egari metero orogendo gochia Kisumu igo takonyara gokwana naino simu Yone simu ya Faith gwaka. yaya eya Faith ere off bono Okay. lakini namba natutigirete eka no omonto onywamete koruka remba abwate namba bagakire gocha no yara Okay. Faith tari gokwana naino igakora ki igakoroka egari esimi rende ngayere yaya esimi yaye yagweta amache ime bo eyane yagweta amache ime bono mbegete chireni ase esimi yaye ngotumeka inche rende buno moibori nkabora rende kobaramo igama ene yagwete nande gekorera abwate yenene nande mwana no mwana oya achiete nero mwana achisimi echi chionsi pikonyechire Yes. basi ori konya abwate ng'ae nke omomura oyo akao oyo rende omosani oyo esimi yenene egosukirwa chingatena bora nyari ribina bagotebe kare gwa kanse yasarika gekanywete amache mambi yaye komwakire esimi Faith osokire ochire gotara no moiso konde ngoira nare Kisumu Ndia nyara basani. na inche nkabori igo moyone indi Faith eka Kisumu abanya abaiseke ba Kisumu achi gosoka na barabo ande ngateba raptoni omomura oyo omenyeto akarora ng'atiga nkoreki tiga moe monto ndamutari amanye nona asa kogora chinyeni buno omonto buno omoibori rende igachi komorokereria monto amwe komorokereria echira asere rituko rikobwati nande togwaka esimi ogoteba yaya ande egasi esimi tiga mochi kong'akera gochi saa moja na nusu saa mbiri nari morana naikire nyomba ende nkabora muchenga agokora rende nabora nari ikire nyomba yani ting'oboeti egekora enchera omomura oyo agokwana tindochi ng'a neruka moitete yani ng'ondogete bubika gaki agokwana ng'ora tindochi yani enchera nkomopima tindochi bono namaete ng'a saitani yarenge nakaete monto orenge akarua bono gochia abwo bono tokogendera gwaka bono akorisivu okobekera ogotera moiso koyo ore Mombasa gacha akamorikire message akamute Steve tebaisa koba buna ndengereti yarende ya mutangate inje titwarete kiondo kokende kionsi tebaisa koba buna ngarengerereti onye goitete Faith ototebitu itotindeke Ene manyinga mwa. amanyinga mwangete na bamutebeti atarani orita moiranereti ng'ane eri yonsi nera agakira agakora ng'ichi wiki ibere akamutaina kibono gwantebetiga Faith omino moyare tiga konya gwechanda Faith mbuyare ose tugateba mbuyare rende mbuyakare ona twakirire twabeire ogeno tutamanyeti kende twabeire ogeno oche tugosaba omwana okobwati Faith oiye namba akamutebi ng'e namba ya semechi charity gochi Mombasa tukwanenere makobiara nasirete mata winyomba ende nkabore batagete bacha matanga ngatebi nyaruke igaki okogotema mina matanga bagoche tinkaometi nongiti mbongeti onte ibwango ng'ende nkiria matanga tindi kobareta nkare gako tinkong'ia kuboka mambi koma nkore nande mbongie geti omochiororokaine bo dende namberi asabete kumbe ne message arenge gochikorika gocha akamanya korika ebicha yaye no ere igoro akamurikira akamutebi nkorengereria yaye moiso ko mwabo Faith omino gakwete tare 10 omotinyo 8 mwatindikire nyaro ngateba kweri omonto narike message ere ngabwa chense chini mbogete butuko nkamenya kandi kichibesa saa 5 bono twarura matanga ina rio mwana oyo nero bana tutumire esimi gocha ng'aigwe message yache bantu baganda ingo chiore goitu ngatiga boga kimambi ngasoka para bantu nabaro bagotenga ki yaya una bantu ba prison nabo bakung'ainirigo kwa batumira chibesa kwanyora ande nkara elemi lakini moya no kunya gontunda naki abantu aba naki prison yakora yamanya Faith yamanya na charity nande yamanya abana bandi bonse pia mariete gosenge twabwate namba yaye ngachira momuro mintoro mo pastor okubaranderia abwa buna ero okubaranderia getuki gabo nkamotebi ng'akire esimi eye otebi kirisi Faith acha matanga babo mwabo nakwete tinje tigotebi no momuro oyo ng'a message yachire Yes. endore buna ngiekoba akaraka ririaraka momuro ria gaturama Faith kiyo mukombori
Fedia kwanza iti mumanyeti na ndaru eto mutienyu gatano karibu sana. Akubona mani kakambwata nine message iri. Amani ngari akambwata nine message iri. Igeke eno mwana uyu taka kweti. Ngawata ngature ndugu yane ye yakwa na bono gaiganero no yo mwaba. Ngamute. Ndugu moka biasambire mwana ugakwirite machoga tindikire nyumba. Ngatura abantu. Tukagenda. Tukwikaiti bolende na station yaito ya polisi ere tukara report ya tumane kwagenda ari nasa ngao gari mbu machoge na mbu basi. Paka tutairende mwetira ni bwo mochifu oito. Amane ko batika mogenda kuche tukwenda bwo mochifu tukanyata ye tukatebia abantu ba. Bali bako muisaransero abagaka bali tukaenda rioka. Tukaikarinde tukarigyo motuleti bororo. Tukara naro mugako ndenjera kwanza. Tukamwereza story kutuamwereza akakiregeka. Tato iraneri. Akara toiregeka akamena goteba umwana uyu goteba no mojo korone. Kuna akoreigo. Ani kabura bamura bamwire likechi. Agateba ino tirimbo kabana gwika gawo mojo ko gataiga mwende bwo motuleti no ari kuchimata bwo mwana uyu na mwa toirega no yo mumromi. Tugwika bwo motuleti uyu tukana no mongina ayo lesko. Tugako tirenda agatwebire kutugaisharansa. Tukamuboringa yo motuleti ari. Agatebe mukura ndebire ndi kikia bareta maniko bataina kimukumuri. Tukamutebi igu. Nera agakira ichibu tachi kuratwa. Era kara kiregeka. Bori mwana witu anako maroro bori. Kuso no yo manyerere igo murabu. Ojita matange kera mu muromo abakwetu isharanse te mutu enero uyu. Mwana uyu ntu anako marora. Ngorike. Bana ko marora. Tukateba ya gachita kamwe bakanga. Lakini bona egente kenene kiato chanda mono ne message yato likirete gaiga munaga iteta kabeka nyaro. Era agakira tukamubori mugako gakatenga ajuga tarachikao. Akabori mukamu muro yo rengo una kurukuru abuko tara roje mugako inare ko tarachikao gao. Ori agakana. Tai. Kumbu mugako inu ago tarachikao akamona kandi kago chakateba sokoro no ago tarachikao. Toka matebirende nyuma tutara manyara to namba yesimu tumwakire. Mongina tata itikuru namba ya simu. Ane karama ko tukumbe nanda nakamaite ko patesimu. Akairegeka akanyebeko gote eta ikaiga mugako uri ukuro ko kurumino kata go jitikantikira ndiko mwakiro. Okwera tarinde nere ta komwereso. Nera agakiro muta. Sinsanga ndakwenda chire. Bori. Mwana ibori aya. Mwana uyu tigareta yo maiga. Araisa kubwatu. Igakena titakweti. Oinya mareri na bakari kurukena tinande. Korere yana. Mwana ibika bwate. Ngabande bakure bono nero tigarete ne nyaruke ye nywamire sigisi. Okay. Igo mugako rita kweti bori. Nera agakira. Tarigo tateikende isiko gago. Akamana gocha kongya gwakira musabu chiu. Agateba tigo so agusari ko bata enambeta iyo. Obeko gotonga etaigoreti. Akego gwakira mumuro yore ne pigipigi gocha no mwana njenga kaga monto ko mwana gocha kumbe no mumuro ekasi niyo yongiterete omwana. Okamutebi nchugocho okamwe message yori nero gosoma. Diria soma agasoka muno ori orenge biashara ogenda. Kagenda pi. Bono mugako ina ria bako chakurwe na mbe ngai gwako omusabu chiwo kubwata. Okamwera sa okamuteba bantu maraba bwata mangana makongo. Okamuteba kurangu nera igoro. Okumukunira. Ogateba barete igetuki. Tokwende igetuki. Sabu chiwo ritai tukaganya. Jengara kaga etakabe seito ngakago monto isharanse to bisine na erukare na kirinda tarika kari ko twatendi. Tukaganya. Musabu chiwo yo gakarwesi ko chapa koteba na eroyo. Tokamwera sarende ande na erogo isharanse ogokira. Na erogo kira sana. Okumana goteba bone gento mogokora. Emako genda bakogemba. Seiti muriko. Ande tuliko gembo seiti Abu yani go buna bono anko afitera samoga sungu gwansi. Tukagenda seiti. Museiti okubolingo batumogocha. Tukamatebia musabu chibo yitu igunerikia kurukunero tutumogocha. Nera kamwakire simu akamutebia rikinai gwatu mabanta abaiga. Na abatumire nandi gochagu obakorera muna nabatebi. Akatutegenda bakororo. Mama tebi aba igorire nyombe eyu. Mocheke mokorara mende yonsiero ya gotindeka motorangeri toche gotindukura. Tugacharende igabu itumbe tukarabero yani igabu egetuki tukabero tukamanya kugenda nka ando chitika
agateba ise takaye no mumurori gatama na ngina tai yo na kitoko kora agatwira igari ntu abwaterende yo muntu chite ororo nero guturigesi tukagenda tukachikorigia icoyi tukararigia mumura nandi bagatusaba chibesa tuchikorigeria mumura ntumaite asa gukora muchengo guchikuba tukaba chibesa na tukababikira chipikipiki ibera mafuta bakagenda etaika ikana iriro mwana uyu kunywa mache kuirana ngabanyora geti nkabura rende bamuretire tukuburi ngayare ngauri ga okorora gatamata iyo togenda nundigise nimanyita ase isa gutuka agutuka guchikibega sachi kugora chiombe omunya biashara uri bwe chiombe egari eruru kebege iyo egari gatene nabono mutuwa no tindete guchia butindo chingi kegenderere orio ogoikanere kurumi bono ani achikubata bisiko gaigangaki ngaga oborire nane bekire bigibigi amafuta njiko morigeria asa ari ni manyeta asaro ngosinyusa igarenda tramu akire simyara renga ngayare na kyakoro ni igata tebi nando oborire nande na maite tukamutiga gaika akarine bigibigi na into bono tukagate para ya mate boke kachipari karibire gochiboye yu tugatira tugaika boye ano totene ine chinyombe chisiekire chionse kurumate mpaka ruguru wairire chense chiabere bune chikenga boire tepi twagachiete wasambiri ogo chokore to muga koirende omuga okoro bakura tuwa chisiko gao anjengarango na gutoira bare merondi menge ngamote muga koyonje tarikendi kiandeta ne message mu muro gari gitega igangaite to mwana na tinde gite nyaro igora tori muga korio kotenge chigo kugira muro kugira mura ogotaka korera bari bakomukira otako igore nyomba bakomureke bungu keli bakoigore nyomba togo so emerende njengaro obwarende unanda chenyore gitondo gakike sono nkorundoche ngaro obwa bantu bakaswa bagacheka cheki na nje ngabora ya tata lili bona bwa banyana nanda baturite bakonya kotema kende ngiyo mama ma kende ngiyo na nje ngoswalende nkorusie mitu ngaitika goswa ya nekorera bakorera obutimboroji ngaso ime na nje ngatubura oburangeti mbuka kali nyaro buringaniri kalinga maitali moitori nkarta kujinse kaligereri burangeti boli barabunje tinje tiko bokuna nendu we yane ya boruse tinga sinyunga kibo kalinganiri bokare nyare getande kialira marangeti igoro nayo kwebisinaro negike mate kialira bongi boka kare gokora nyaro tukairana bone nyombe ina andi bunere nyi tori korora asale mire okwatika kora kuni ateketera kinto komanya muntu nwakara pakatoira niege tukiga bwime bono kero batoira niege tukime tugakesa bakatutebi inkopi abasikali baikali bakateba topi tukabateba ntwalike yaito nandi kuritio ona bakateba inombura nababasi egasi ino bono makorera itumbe rende tukagenda itumbe abaitumbe nabo batokonya nabo baturigesi tugacha kubwatira na rende kera babwatu nali bacha kuira abantu abangana bamachoge so bakateba bono nturi kugamba kina kiabo gaiga ese ngenje igo tukubara mwisi kuri ngari mbwa yarenge no mumachoge no mumura no machoge gendo ugembo bono bagatoirera renda basibu baringina naise nabo babwate tu ne suspect ya yema iye kogingira se ito gabo musi abana nabo babwate turende akabera ime ekagera mu murori akachikotirimbo kabono kurwase ebisete akachigocha buna anywete esumu akabwatu abo bana abekiro gembo gaburende akanyira gwena igorerwa mastaka era lakini renda baibuli bayemba igorire ne suspect ine igoire oyoko gweno ko batajanga no bale bamaniko sibu oko kana abebuye kayo bona gento ntagetenche bankonye gakine kibande ninja kubwatirio mwana oya sama somo kendi kyo singane ntakana yarenge bankonye kibande ne chianga nje mbabeke kinyori ni mbaire pagi bankonye kibande kiane ne chianga nje kunyara kurigerio mwana oli chibesa chira makonye geko iranje tindi kwenyara ande timbwati kende kinda konyero mwana oyu kwanza ngwaro chifeiti bakumurusi nsa yaye bangete timuruchi no mocha linje bangani tinda mororo na bana bamwe abaire teme bakachikoma cheki nje bangete mumuro ya Steve ngakia kwa maite Steve gose no mama ete no mwana onyo amerete kuru mwezi ko yona chieto nanda kaira nanda na kero nyaruke yana yarwete Mombasa na ero mwimo kireti pagi kurupara mpakaga tabichia chare ndegarare kukwana omwororo pi baka ngondo ketengane yani omwororo pi nando gosoko dure ko motu omokiriru yani omwororo pi ga karbono nande kinari ko remene nariko na mumuro rita ko muita pi omwororo pi Fiti era nango te baringa ngamba likweta na Steve ere no ekende tari ko tebera mamu mwabo ka mwangiti akuboka mambi na ngina koro menyete getuki ngina korereri yane ngina tanywa miri
igagore to buri mege tuki bakuboka mambi bamutura kuruburire bamutebire maga to baiza kwigore utokobeke byombo simeke chinyani chiago oje kwigorire bintu igatari basacha bagotokorera indu abakungu togokora ikina kigyo kaba kiagerete nandi bono bagitana moneka gero mwana uri akangana mwana yo Faith yo leka Faith na sto ati listening ya tanda listening takuwa netipi bono gwatigaire no muchukuru natigaire no muchukuru ina neta na reko somyo ko banje na gotire no yo netinda ko mwana mako mancho muligerie umwana uyo no muke na nabo kumurigereria asa screen sencho no mwana musinini ndo chorata go support yo mungino yiga ali ndo mwana yiga nabako mo support enamba ya yo mumro ngo bekatole screen ndo chorake atake ko taka support igoro yo mwana yiga Faith ukina maybe nabo muko liars ile miaka renga bwate mwaka oyo nemetinye tatu abo ige familia ganeta getobo konyi engaki iga batakire go chikoya ni Faith ondora tako toma support yae nabe kinamba ya muromu abo iga namba yanko yabo onere screen ndo bwensi rata ko bakira esimu cha se familia iga at least mubasire financially so ndo bwata umanyora bakonya konyora justice yo mwana obo aba Krisi nabo mokorwe support yo chasenke mungina pole sana asati yako bole mu aselinga nabo ndo chinga nabo umiete sana yankwane na muswati mwa Faith ara devi message ya ligeretwe nabo yone era toroke message yo mayo kora na mbromo abo to korwa sae twanda ndale karibu sana Asante. Pole sana soko siria your sister nakikurwa Charity Nyaboke. Charity Nyaboke tutabiangae mangana ye ngaki kwanye igule nabo igo nkiora kwane to chokora Isa mangana ye yabona na igule tuteberi tukomesiko mtaro eteka nanga kritisimi ya eshemeche ya nagante mambi ngonda tore Kisumu ana lutukula kubatike mambi yaye umumuro nyina arakesi agante butocha kirese bari woche Kisumu mesiko mena akoroke galime kawika kukwatorisi mukwane nere maragwa basambiri ngamwakirisi ngaburi mbiya mo ikalandebi Faith nwari gagu omwisi mutokwane nere agante nachire Kisumu etoni gotara ngwira na maragwa ko mwandisi ikikeke kento kama saine botukaga kesi agante bi Faith wangire gukwana nesi misa nagenda gutara namutigere gwika nyomba na sana agenda wangire gukwana naye titukuri ari kubwati ngake simeri bano njomo nyene mbori nake ngitwabuna na Faith kire bagosanite no mugako ngine jatari wonkwana nganyolisi ya Faith erimete ngake simyo mu murori simiywe kalimange chiwiki bere chingi manisi milia musiko mitomba kabone erimete ngake simyo ngake kalimali tuko mu murori gorete kaleta itretu kore ngamwakira na mutebe no muri na Faith angega weko gotebi mara niga asinde Faith nyumba ari ngwika nyumba ngo mwandisi ungakire botuko ko mwakira wegorera nonya se radio ekubona nona chagete kwobwa wegorere radio musiki otereke simeri igoro wosebono obwato receive chaka kugamba n'abantu abangaho ngabata igago ngamazete kitugokwana nisi ngabata yani enkoro yani kamusanga mutomere message ngam ege sorry na rigete ngamutabani isiwe venye nafikiria kera somete message yeyo agaka immediately agante tikagokwana bobe igo gake Faith no akolete ki Faith no ari ngekanga mutebe mwere ndisi ngama karororo ngetariko twerese imitokwane nere njengarengeri idomo mro ya mwagitaka mubune no nyamaguru usaka mubuno mogongo bona tatageti bantu bae bamanya agaikenga ke mumro nanda akalimisi nanda agaikakaigora agakira mumro mtori tukaramisie wikeri yereta amatanga naralenge seto matari akamwakira na private namba kamutebe ngonye namba ya misiko olyomi mumro mtaka musomere nambe era ine yane nche mbati chire ni ibere era ine yungu ikanara nyirimi
na tumeka ge kogirega singo kora ingo tumeka online chi bundles bono ngo bekere ni ngao ya fipa chi bundles isi karusiria ne yoko gambira ngabeka kando Tirena swete Facebook nganyore message request ngaligereria lieta ngarura no mumurori Chris Nyamareri lakini yuni ya Facebook wako iruka Chris Nyamareri isa Marieta ya kuruku Steven Nyamareri nganyora bono antext tiga wagante bingagirite musiko mwabo Faith tare ina yani kama umuntu weko tare 8 mutenyo 10 mwezi 10 na kwete no hari nyumba atindikire bono nabo gwakira bibuli bagesimu bakoreki bachina basikari baruse umubiri njenga batiganda screenshot rindi chi message chitokomanya ebintu nabo birwa mu njoke ga screenshot ya message nga forward ri mugakone nga forward ni na mumro mitomo kenarole form tu oyo bana bamenyete na mama nga mu forward ani totabe buno mumro ri aroche message ri yewe agasali amalietali akalika username akarusie profile picture aga block Facebook yani bono timunyara komo text imobori na kibuchi imebono igone kingi kyabeta ga block na nda account yokorera na account yenyaro setike kogire yabati chi friends isato bono ngatebya bibuli binde bagachaka koligi bakende ya Itibo police station bakaripoti na bachete sobo mumru yiri tangani bakari mbanyore tikendi mbaka bakenda titukolinde bono Tingeria Jumamosi nali umubero togete n'abasikari bakenda bagatindukora hasoire tumoja ya ogembo Mana makom Faith amasama tukamayega Mwanya communicate na dipa matabasikana bako kwana manganale mo naka gote irene tengo threat don't see about the family yanyu mregochi ntare goteba tutotebe buna mwigukuru litangani agante biri mu muro yerentwa nchainenere lakini mamu mabo mu mura ako mutebi ngaro moro ngako mutebi aro moro tamutegetia sinka yaye lakini era agante biri no mu muramba nchaine bako mu mura naga ikiroteba na bible babwate shida na Faith mu murera ari goteba tabwate shida nere Pole sana Asante Mancho murigeria namangana makong sana le kurwase asaiga na tochi gukora kurwasa igo mwancho murigeri ne story ya bere nkong na kware na mama wa Faith na kwande na muswati namangana mange bagakabartu kwa na baravuga iga by the way ne linga tanya orali bagalio kubabeka se as a screen kerenge kan to kwa ne gore chinyomo chia squeeze umuntu bako soka kera umuntu asokire relationship wise yechinke chibere terigo chia byo umuntu akore to umuntu margoba okumanyana kwego tariko bakumanyana gore strong yo build a foundation irengiye yo kumanyana onekera umwana wonga yachire I think enelingana tubane takuligera ligusimono tubanyenga ncheraki yakera umuntu asokire gosekera umuntu achire bwogo mokomeke bondi yano kumanyana sechinge chibere singicheringana likoba abantu bafuatilia zaidi. Anyway, aina abeire kurwa senke. Thank you so much so kongali bagana kwani na aba speak. Yabona lingana lyo mwalyo elitokole kurwa api. Ya mono lende abonale ko ira ngambia mono asenge ncho. Abamintu bakwanire korana no sira ku mwana yone. Anene mono lende tingwe ko ira ni serikali yitu ngambia mono asiga singi yamwa korete. Nende nya saba seni. Kiara makorete ga singi ya wiko mwana ya bere gotoka. Ono lende na bana lote banga undibwensi uraiwe ngane yiga yo nyasara kuna samwe wuwanja abago to support ya sako nyara kiagera lende amangana ya igachitara makongomono na ende tutanya le ndutweka weka moto bwatesie bali muwata mwe wuwanja elinto nya to nyakora buya no mwana irende nyasa mulende era acha kumanyikana omwana oyi Faith atigete na moke omwaka ne mitinye 3 lende nere nyasa makonye lende mambi nera acha ko begesa kwa yankyo namba ya anko ya Faith neroro ndio utete kukwana nera mwereza zaidi na buku wake namba ya muromo abonko bekatorse screen for support yo tete kutuma bese chinde chonsie konye nkeiga babangena na matanga besena no montorata ke gutuma no nerongoria ya ucha se family iga you can do it ondo bwensi obwate nchirara bakonye banyore justice na bogwa kiranko yae eliyo mukwane nere zaidi
timbo atikende comment kurwa sai message yego mungwano yaligete ko barokinde se display yaligete muspati mu faith ko barokinde nabo igo mwana yo igo faith omoke nere ko babekera ande bna korokana lakini ende tindi ko beke kieni singinjo no mwana omoke abanko babeka kurwa side ya mayaga muligere mwana munyaruka omosinini ondora arorere family especially mamu wa faith ya mabera amwena no kumukonyera mwana igo tigairo yo igo mo chokoro ondora ta go support no mwana yamo ao fe como somi no na matuka yonse I will really appreciate nabo ogwa kesi mi so ndo wense rata konte binga magnite nabo ndete go support yo mwana yo you can be free to call me ritorenjira kitora konyane mwana igo tigaro moke aki niwe asenjirengi abantu bali barataka no ko koba guardian ya so mwana buno igo mosini nanda bako blessing o chasole tigan kore kurwa sai kenyore kia bondo nya kego toka imea sameta mukwerero ward imea baba constituency ya county ya Kisii Magnite nkore kwa tumira na samugano gwacha